Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarikor 8 mac 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú ekkán ziyán niki 27 bosóijja maicóijja uggúa Arkanot mazé foóila bar bóle, sórkari sóijja ókkolóre mani etek goijjé dé. Kiyólla Rohingyare de e kúti gorát asé azibon. Rohingyare e kúti gorát asé azibon. Tóile ebarot mazé moiggáye hoódde ki Busidongor hotá yián, Busidongor mazé óiye dé. Tóile íte aiyér eskulor mamela loiyóre, ítare foñtótti dóri felaiyé, Ŋáraŋá sine tai, Ŋáraŋá sine 551 Thairongor maincé. Tóile dóriyoré sáiggoittó gólai felaiyé, hítare gólai felaiyé ar goto haliya ítare zettót sáikkot mazé. Sáikkot mazé ítare zettót abbar muraja goittó ki mani ki hoddúrot asé, ki abostát, kiyólla dóijje, Peñaré muiye giyé dé ítare, Peñaré mui hoóde íte hom no, hítare zettót Peñaré muiye yían hoitó giyé, íte dóri, Peñaré muiye yían ulda hoi felaiyé hotá. Peñaré muiye hoódde, saito giyé dé eçé, íte zodi bekosúr manúic uggúa kiyólla dóijjo, hode bekosúr manúic óile añára ítare eri di felaiyum sáik goríyoré, lekin kosúr bon óile ítare sáza diyum hámaka. Kiyá íte e loiyóre baza asé dé héçe 90 zonoré dóijjo buli hoóriya. Tóile 90 zonoré dóijje dé, e loi baza asé dé héndilla sórkari manúic eriya 90 zonoré dóijje dé héçe 300 zonoré dé asé sáik gorér. Ar eri di felaiyé dé ancto zon, mokoddima kúille dé 45 zon, tóile ziyól fori giyói dé tin zon. Hondilla mamala soóya. Tara hoódde ki, 90 zonor mazé 300 zonoré dé asé sáik gorér, ancto zonoré dé asé eri di felaiyé. Toi mokoddima kúille dé 45 zon, tin zonoré ziyól diyé dé. Ruáingar hísab goró ebar. Añára Ruáingare Mondu Busidongottí nahókkottó dóri, honó hísab sára, honó wokil zaito nodi, honó uggúa fotót mazé ziyara goittó nodi, héinla acanotor mazé tuliyóre, héene hoóde tottí edún edún ammú asé, besara báiye kiccú Bormá hotó nozané, beccú Mok hotó nozané, kiccú hoóiyo nofaré, kiyólla maijjé dé yían, militeri dóille ziyól mare dé yían, tattú dé hámaka asé. Tattú mone mone tháredde, oinno ekkán mamela loi bazai diyé, añáre ziyól maribó hámaka. Tóile yían te hoói faredde, baki taré kiyólla maijjé, ki hame maijjé, hotó bosór maijjé, yían uddá te hoói nofaré. Héndilla cóta cóti házar házar maincóre, gura fuain, dhoóñr fuain, nabalikka fuaindóre uddá ziyól mari di felaiyé dé, híinor honó ki nuaiyé, kiccú sabut nuaiyé. Lekin Mogore goni goniyoré hísab ór. Yíano ekkán gomor, tará goni goni duk fadde óile, añáráttu honó hétobor, duk faileyó gom lage, ar duk nofaileyó honó bezar nolage. Duk faileyó gom lage, duk nofaileyó honó bezar nolage. Endilla óiye ba. Yar baade zaiyóre hoódde, Coktor mazé Mahamoni Fara hoódde zaga, Mahamoni Farar mazé manúic, militeri hozure Mahamoni Farar bútore zaga loi táikke. Zaga zettót loi táikke, thuaijja ókkole hoódde, añáráttu de beci dhor lager, kiyólla, thuotte iín ei dinolla bone de. Din honnanolla Ruáingare maribólla de, hortal goríbolla, tendabra goríbolla, din ibálla thuor bone de. Kiyá thuor kiyangor bútore beci issá, hítarar dase Ruáinga ókkol tákuwa. Fetto ókkol, thuor kiyangor bútore. Toi thuoror ti dhor yían ti aigiyói de kiyá, Cokto Mahamoni Fara diba, ítarar boitta ítara dhoóñr fara. Toi dhoóñr zettót fara, yá tará de asé, Mahamoni Fara ibar bútore thuor hodún guli roiyé, giyanoni militeri hodún guli roiyé, inolla de asé meita gorér, dua gorér, tuáñra kintu zogói, ar sórkarore siñçí lekíyore hoór manúic ín loi zagói, añáráttu beci dhor lager militerire. Yíanolla bou mouain zoure hoódde ítara zettót mazé ar e fiyóla fusár goijjé, hoódde ziín éçe bútore asé, íin hoóde ebadot goríbolla goille de óibo de ri, ebadot gargín, ítara ziín niki sufi mikká manúic asé, militeri óileyó sufi zator ziín asé, híine ódode da asé, kiyange biyange hítara untilota hoói aiyó, more da asé zeçé felabi fela, honó thuore kiyangor hañsa loiyóre felaic, mui de asé yó mazé kiccú ebadot gorí farom fán en hoiyóre uitará unti hoói aiyé. Toi ítara, Uitará zottót félaiyé, uitaráttu keén dhailek mariyóre, dicár goríyoré de asé ki nam hoó, bomu uin zou hoóde, ite hoóde, hoóde kissú militariye hoóde, ziín Sufi mikkámo asé, ítara hoóde iín Tóure Kiyangor dhákotti félaibolla bóliyóre hoó. Toi étalla ítara hoóde, ítararé Tóure Kiyangor dhákotti félai giyé, tará ebadot guzar manúic óibo, hétalla hoóde ítara, tuáñra, ítara hoóde ótfadde óibo, ebadot gorédde yían, ótfadde óibo, kiyá iín hoóde Tóure Kiyangor mazé ziín féla za, iín hoóde Sufi manúic iín féla za de. Oinno mikká hoóde iínoré bodoli diya no zaibo. Taráttu ebadot goijjé óile tará gín tará kúde zaibo goi. Zetodin ebadot goijjé no, etodin bóla táa de hoódde ri, lekin Mogor filai loijjé héçe bútore. Kiyá? Honókiyé cánti nái. Añáráre zulum, zena goitté, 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 goitté zaga nái. Yó nuksan gorédde Moge, 1942 ot nuksan goijjé de Moge, há, añáráttu ítarar fóti táa forer. Keén hoódde? Ítarar fóti táa forer. Tuthule no táikkum. Ki gorídde? Añáráre duniya olaye cíkai dedde, añára cíkka híin loi. Age añáráttu pawar no accíl. Honnúa hala hooror pawar, ekku dhoilla focákor pawar, híin añáráttu age no accíl. Accíl no accíl, accíl de híin ó bout bála accíl, forottí bekar óiye de híin zettót fúrai giyói, híin ó bout bála óiye. Keén? Accíl no accíl, híin honó hotá no solér, foóila accíl, bála accíl, forottí zettót ítara fúrai giyói, híin ó bála óiye. Yá abbar Allaye hodún noiya gorí diyé de, híin ó bála óiye. Noiya gorí ziín diyé, híin ó bála óiye. Hétalla ek hooror fucákor pawar añáráttu ehón asé Allah dile. Añára duniyair loiyó hotá hoói fari, añára Allar dorbaror loiyó de asé, añára sóini gorí fari, alhamdulillah. Allar rezamondi hondilla, héndilla añára de asé, goríbolla bóliyóre añárar koum nize baze toiyar, ar de asé ki nam hoó, Islamor mazé ki goríle keén óibo hoódde cis yíano añár koume fura zane, hétalla bóli añáráre duniyaiye yó uzai bará der, Allah hoódde ki tuáñra bana ebadot goró, tuáñra sóiyi soló, sóiyi din modin soló, aññí fura duniyairé tuáñrar théngor tole goríyum. Allah Ruáingaye bicí ebadot gorédde héen óibo, toi Allar mazé fura duniyairé de asé Ruáingar théngor tole aníyoré félai der gái. Yían bicí behétor, alhamdulillah. Allaye toufik douk. Yar baade zaiyóre, ói cisán no goillé gom óibo falla. Yían ekkán alcanotor mazé aboháwa ekkán diyó de yían. Aboháwa ki, tin tula cúna táile kurbani gorá foribó hoódde yían. Yá noóile de asé añárar sáhaba ókkolor zobanat, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat, yar fore añárar zobanat, iín no, yá muúntu anewalar mazé de asé tuáñra ibá uggúa hondilla córiyot félai dila, ibár de asé tofsir hoddúr, Allah behétor zane, noiya córiyot ibá noiya uiththé. Toi iínore de asé bekkúnore nafak ziín, hóraf ziín, batul ziín asé, iínoré bad di félonnan behétor bicí. Héçe bútore maiyafuaindótti uldha moórana luwa asé de híin ó, sur goríyoré decót zai diya foribó, eçé nodilé yó híin ó. Aró tará tará ziín asé eriya, ebadotor uzu mocgúl ón. H1N1 hoódde 90 zonor uore manúic de asé ehón moijjé. H1N1 hoódde eçé 90 zonor uore. Kiyólla fottí age no more, ya farádde 400-500 maincótti faráiye. Toi gelle 2-3 din age 87 zon accíl, ya de asé 92 zon óiye. Tóile endilla din bodin bec ódde yián, biyaram Rohingya problem. 90 zonor uore, 2 macor bútore de asé korib 50 zonor uore moijjé. Ar ya moribólla bicí asé de, wa óil de na. Ya moribólla bicí asé de. Kiyólla, ya héçe aró uggúa noiya biyaram neille Bormar mazé, zibá niki hoódde gana virus. Mucáye hoóñrile virus, mucá uggúa aiccé, íbaye hoóñre, híbaye hoóñrile, íba Rengunor mazé, Rengun Dhaingor elakar mazé. Ubó Rengun Dhaingor elakar mazé. Toi Allar mazé gozob hítarar uore aiyér, toó foijjonto tará yián buzí nofarér, kafer de tálla wa. Toó foijjonto tará yián buzí nofarér. Fóñti aró uggúa maincé, zibá niki Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikare, ar añárar Nobi sallallahu alaihi wasallamor de asé fothure getiya goittó hoilé de, ulfatari goittó hoilé de, zibá uggúa Wirasul dous ba Arkanor parliamentor tri manúic, Wirasul loiyóre fóñti soilte soilte Wirasul de zapta mariyóre luwai giyói, íte luwaiyó nofaré. Hoiyé hoiyóre hotá ekkán, eddur mazé lorhorat diya, ya ítalla mokoddima goijjé, golibo goiya. Ene, to Allar mazé héndilla bicí hóraf zaga to no nizok. Allar mazé de asé Rohingyare sóiyi goríyore solibálla beggúnore toufik douk. Ar hár hóraf ducmonor mukottí Allar basai rakók. Yián behétor bicí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.